Pour la plupart d'entre nous, le trèfle à 4 feuilles est symbole de chance. Pour Alfa Romeo, c'est un symbole de sportivité et désormais de polyvalence, comme l'incarne la Giulietta Quadrifoglio Verde, animée s'il vous plaît par la mécanique de la 4C. Ne nous trompons pas sur ses prestations toutefois, cette Giulietta QV n'incarne pas une version radicalisée comme peut l'être la Renault Mégane RS, on est ici dans une recherche de compromis. Déjà bien dessinée, l'italienne s'enrichit dans sa variante QV, des blasons sur ses flancs bien sûr, mais aussi d'un diffuseur arrière, d'un becquet, de coques de rétroviseur sombre ou encore de jantes 17 ou 18 pouces à étrier rouge. À bord, les surpiqûres reprennent les couleurs nationales, les sièges baquets très enveloppants sont particulièrement typés sport, et broderie Alpha QV du plus bel effet. Elle inaugure au passage un nouveau volant à méplat. La 4C emprunte à l'origine un bloc issu de la Giulietta. Comme pour lui renvoyer l'ascenseur, elle lui rend le 4 cylindres 1750 cm3, non sans en avoir amélioré les performances. Allégé de 22 kg, fort de 240 chevaux, 340 Nm de couple et surtout suralimenté, ce moteur offre une lance sensationnelle. Il reçoit même un traitement tout particulier sur sa sonorité via une tuyauterie à l'admission générant un son rauque et métallique calibré selon les fréquences des modèles QV d'antan. Ces vocalises nous ont semblé plus envoûtantes que la pourtant très sanguine Seat Leon Cupra, sa plus proche concurrente. Comparé à la version 2 litres TSI 265 chevaux DSG6 de la Leon, de cylindrée et puissance supérieure donc, la Giulietta QV ne rend que 10 Nm de couple. Son poids est aussi plus mesuré de 70 kg que l'espagnol, si bien que 6 dixièmes seulement les séparent sur l'exercice du 0 à 100 km/h. Si sa mécanique est convaincante, son toucher de route est plus imprécis, les remontées de couple sont fréquentes, là où les références du segment sont capables de les supprimer presque totalement. Son attaque de frein quant à elle mériterait plus de fermeté, mais leur efficacité est dans la norme. Aucun doute, la Giulietta n'est pas aussi radicale qu'une Mégane RS. L'amortissement de l'italienne est calibré avec le parti pris de la polyvalence. Son rapprochement avec la Leon Cupra est donc logique, même si l'espagnol profite pour sa part d'un amortissement piloté, apportant une réponse plus complète, quelles que soient les conditions de route. Qui plus est, l'interprétation de la sportivité par les matériaux est plus subtile sur la Giulietta QV que la Leon Cupra, qui a pour elle une habitabilité plus généreuse. La Giulietta fait aussi sa diva en demandant 34 400 € contre 33 795 € pour la Leon Cupra. Sans même tenir compte des 600 € d'écart sur le malus au bénéfice à nouveau de l'espagnol, cette dernière permet de se faire plaisir sur une option supplémentaire, comme un pack techno ou adaptatif par exemple. La Giulietta Quadrifoglio Verde aura en revanche toujours pour elle l'atout du patrimoine génétique sportif bien plus riche que celui de Seat qui reste à bonifier. Ça n'améliore en rien les prestations, mais après tout, depuis quand un achat plaisir est rationnel ?